Scusate chi voleva, me che io tengo fresca fresca, che fresca. A la villa, che la mare posilla, Poi là, poi poteva mancare, o tengo sempre arretato. Nanni, caro mio. Che boh, come te la già dicere che non ti posso vedere? Mannaggia pesce cane, perché un famo tu che amore, che sta fai con tutto quanto? Come spremo limone per fare cazzosa, così spremo il cuore chi ti va bene, mannaggia pesce E spada. che stai a dicere con sta bocca? Mannaggia il bicarbonato di Un soda. fare passatura, anche non ci farò te scogli. Mo pensano che l'acqua che mi mette in un bicchiere sono che lacrime chi crede all'amore tuo, mannaggia e tre morti. Stai a stemmando mare sano sano. Anche un mazzone, come tu prima fai mettere la passione ad un giovane e poi l'abbandoni. Mannaggia pur paparazzi, Nanni, ma ci sono nato un brutto suo. E contammela, così mi fai per il numero. Anche una raia pedrosa, vuoi per il numero che pesce palla me, mannaggia pesce bannera, mannaggia. Tata, poca forca in mare. Mo pensano che mi stai abbruciando il cuore in pietta, anche una chianella E tu luzza. che sei una chianella luzza, non ci piedi a rete pure. A me, anche uno scorpione, mo stai no che la capa mia si è allumata. Sei allumata e mo t'ha studiato, eh? Ah, mannaggia capitone che recchio. Mi infuso sana sana, mi fatta diventare una cosa che non acqua, mi A fatta te, vai e diventare. sto sa. Ante la villa, che la mare posilla, che... È chiusa finalmente. Di quanto è scucciante. A sta ferrata chi va Ah, quanto è buona sta acquaiola. Prefriscata, Poi ne, refrescami un poco. Ah, che volete refrescare allora? Perché una pianta bella e seccata. Sì, ma con un poco d'acqua tua, sta pianta si può ripigliare un'altra volta. Perciò, tieni, questo è un soldo, fammi una bella giarra d'acqua. Ah, prova di chiusa e pierde di sta conto. Signore, tenete la mano larga. Io tengo la mano larga e tu che tieni largo, eh, ne? Quella che tiene sordo, non Samuele. Hai che mettere la capra in tocca. E perché mi vuoi mettere la capa in tocca? Se mi vuoi mettere la capa a qualche parte, mettimi la capa in mia numero E toia. che te la mettere in mia il numero della moglie della vostra, Mm, ya. è che la so piccerella, non so numero, so mummarella, e poi che la so brutta e poi so E bella. state paziente che hai discardato il. Ecco per l'acqua te. Per favore, ne metterci un poco di limone. Mettimi solo limone. Spremma, spremma, come spremma bella non è. Sì che pazienza, va visto. E metterci pure un poco di bicarbonato, per E come piacere. mai va ricercato un sordo lì una cazzola? No, sai che cos'è? Che col limone e col bicarbonato diventa una bibita digestiva, E aperitiva. quando si te lavate? A me. Bevete, bevete. Manca neve, manca neve. Mango bror, mango bror. Poi ne che se acqua cavera è buona per menare i maccaroni. Siete voi che state un po' Ya, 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 fammi una mare. Ne che io tengo fresca fresca. Ne, ma che te ne fresca fresca che ti non ha capito ancora. Ah, Ah. com'è bella stagione. Tu me la faccia vostra.